Ke ne fakaʻosi ē. Fakafetaʻi fai maʻu ai pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku aoniu ʻi langi mo māmani. Pea ʻoku mau kole ai pē ke mau kei hūfanga atu ʻi he tala kakato ʻo e lotu mo e fonua, kae ʻatā ke fakahoko hangatonu atu mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he funga maofa ʻi Houma. Ka ko e ʻaho ʻaki eni hono ua ʻi he hoko atu ʻa e failotu ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu Vaea ʻo Houma. Ko ʻanepō naʻe kamata ʻaki ʻa e failotu ʻa e kāinga ko ia mei Vavaʻu, Vaimalō, pea ko e efiafi ʻo e ʻaho ni, ko e kāinga ko ia ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi mei Vainī, kae ʻumaʻā foki ʻa Tokomololo. Mo meʻa heni e Taʻahine Kuini, pea pehē foki ki heni pea mo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga, pea ʻoku ʻi heni ai pē mei he Letiō FM 87.5, Kautaha Mafola Broadcom Broadcasting, pea mo Lātū Hoponoa Pātolo, ko e kāinga ʻo e pekia, ke fakahoko hangatonu atu ʻa e ngaahi fakamatala ko ia, pea mo fakahoko atu ʻa e ouau failotu ʻo e efiafi ʻo e ʻaho ni. Fakatulou atu mo e tala mamalu e ʻafioʻanga ʻe Taʻehāmai, ʻo fai ʻa e kūnima ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOi ʻa e uhu mo e sī fatafata, he kuo poʻulia e moʻui he mamahi. Ka ko hai ha toʻa te ne malava ke talia e ui ʻa e Māfimafi? Kuo fakaeʻa he Tamai ʻOtua, kuo fakaeʻa he Tamai ʻOtua ʻa e uingaki pea mo e fakaafe kuo ne fai. Ne fai ai e tali, ko au eni, ʻe Tuputupu ki Pulotu Vaea, ke ne foki ki ʻapi, ki ʻapi ʻo e Tamai. ʻIo, naʻe fai hono fakaʻekea, ko hai nai ʻa e kakai teunga hinehina langilangi ʻoku fotu mai mei he ʻalofi ʻo e Tamai? Pea naʻa nau tali mai, ko eni ʻa e kaungā ikuna, he naʻe fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē, pea u unga atu ʻi he tala ʻo e fonua mo e lotu, pea u hūfanga he Laʻā ʻo Tonga ʻoku kei tuʻu tonu mo hoʻatā mālie, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini mo hona fale, kae ʻatā ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Moʻoni, moʻoni, ko kinautolu e kau ikuna ʻoku nau fiefia ʻi heʻenau aʻusia e ʻaho mahuʻinga ko eni tautautefito, ka ko ʻenau aʻusia ʻa e ui kuo fai mei ʻitāniti. Ko e hā e vai koloa, ko e talanoa e māʻoniʻoni mo e kau ikuna, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē e vai fakanonga he ʻaho e mamahi, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE, ko e toki vai, ko e vai mahuʻinga lahi. Ko e vai ia kuo fō ai e kofu e kau ikuna, pea nau hinehina ange ʻi he sinou. Neongo ʻoku toka pē e taʻahine ko Tuputupukipulotu ʻi hono tokaʻanga ʻi Tali ki Haʻapai, ka kuo ʻafio heni e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Pea pehē ki haʻa matāpule, kāinga ʻofa, haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga, ke hiki e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. ʻOku fakakau atu ʻi he fakahohaʻa tuʻa ni, tulou pē ki he konitinēniti, he ʻoku lave ʻi he fakahohaʻa ni ʻa e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ka ko e Talafekau Lahi maʻa Tonga ki ʻAositelēlia, ʻumaʻā e Tama Pilinisi Kalauni, pea pehē ki he ngaahi fale ʻalo. ʻIo, ko e tā ʻoku ongo, he ko e lavea e kupu ʻe taha ʻoku ongo ki he toenga. Ka tau mai ā, ko e folau ni, ʻa e foki ki ʻapi ʻe ʻi ai ʻa e mai. Ka koeʻuhi ko e loʻimata ʻo e ʻofa ʻoku ne fakafehokotaki. Neongo ʻoku ʻikai ke nau meʻa ʻi heni kau fakataha mo kimautolu, ka ʻi he laumālie ʻo e fakafetaʻi mo e ʻilo pau, naʻe fai ʻa e tokateu. ʻIo, naʻe fai ʻa e fekumi ke aʻusia ʻa e tumutumu ʻo e moʻui ʻi he feʻiloaki mo e ʻEiki, ʻa ia naʻe aʻusia ʻe Tuputupukipulotu ʻi he fakaʻosiʻosi e hala fononga ʻo e moʻui ko eni. Pea kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Hangē ko ia ne talamuʻaki ʻe he fakahohaʻa ʻa Katalina, ko e kāinga eni mei he vai ko Felefonu, kae ʻumaʻā ʻa Tokomololo, pea mei he ngaahi siasi kotoa ko ia ʻoku nau kau ki ai mo e kāinga ʻofa, ʻoku nau lava mai he efiafi ni ke fakahoko ʻa e failotu mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kāinga eni ʻo e taʻahine ko Tuputupu, ʻoku nau ʻi heni ke fakakakato ʻa e ouau lotu ʻo e efiafi ni. Kuo fakapolokalamaʻi pē ʻa e polokalama ko eni, te u fakahohaʻa pē ki ai ʻo vahevahe ʻa e fatongia ʻi he kotoa ʻo e kau faifekau ʻi he ngaahi potu siasi kotoa pē ʻi Vaini, kae ʻumaʻā ʻa Tokomololo. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi pea ʻamusia ange taʻahine ko Tuputupukipulotu, ʻoku kaukaua pea kaungamālie, pea tuʻu fakataha e kau Kalisitiane ʻo hapai ia ʻa ʻene moʻui mo e fakafetaʻi ʻi he efiafi ko eni. Lolotonga ʻoku kei fakatatali ki he kamata e ouau ʻo e efiafi ni, ʻa ia ʻe kamata e ouau ʻaki hono fakahoko ʻo e fatongia. Pea ʻe fai pē ia ʻe he matāpule ʻa Maʻafu Tukeʻaulahi pea mei Vaini ʻo Tautaʻa ʻi Pakulaʻa, pea ka hili ʻa e ouau ʻo e fonua, pea toki hoko atu leva ki he ouau lotu ʻo e efiafi ni. Kae kehe ʻoku siʻi longo, pea kū nima e taha kotoa pē ʻi he lotu pea mo e hūfekina. Hapai hake ʻa e laumālie ʻo Tuputupukipulotu ki he fai manavaʻofa ʻa e ʻEiki ʻOtua, ha meesi kiate ia. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e fakafetaʻi ia he kuonga mo e taimi naʻa ne laumālie lelei ai ʻo ne fakahoko fatongia ke tauhi maʻa e kāinga ʻo Kaukauloka pea ki he fale ʻo e Hau. Fiefia pē ke u fakahohaʻa atu kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, ko e fahu ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Tuputupukipulotu, ko Lopina Nakao. Ko e fahu ko Lopina Nakao, ʻa ia ʻoku ne maʻu pē hono sea ʻo meʻa ai he efiafi ni. Ko e fai kotoa pē ʻi he fakalāngilangi, koeʻuhi ko e faʻē fita ko eni tapu mo ia. Ko e manatu ʻofa ki ai e ngaahi talanoa melie mo mālie ʻo e moʻui hala fononga ko eni. ʻI he taʻu ʻe 90 tupu mālō ʻo e laumālie pea mo e moʻui ʻa Tuputupukipulotu. ʻOku lau houa pē e fakaʻosinga uike, pea fai ʻa e māvae. Ka ko e manatu melie mo e lelei kotoa pē ʻoku manatu ki ai ʻa e tokolahi, koeʻuhi ko e faʻē ko eni. Fakamolemole he fakahohaʻa kuo u fai, pea ʻoku ʻikai ko ha talai hanga mai. He moʻoni pē ʻa e fehuʻi ʻa e folofola, ko hai te ne maʻu ʻa e faʻē fita? ʻA e faʻē naʻe tuʻu hengihengi ke teuteu ʻa e meʻatokoni, ʻa e fetongi ʻo e fāmili. ʻA e faʻē naʻe kātaki ʻi he laʻā mo e ʻua, koeʻuhi pē ko e fāmili. ʻA e faʻē naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e tui, pea naʻe hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki mo e Pule kiate ia, ʻi heʻene moʻui faʻa fakafetaʻi, ʻi heʻene lau ʻa e mālō ʻa e ʻEiki, mo ia kotoa pē naʻa ne fakakoloa ʻaki ʻa ʻene moʻui. Lolotonga e ʻaho ko eni, naʻe tuʻu hokohoko e ngaahi fatongia ia ki he ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Naʻe ʻaukau mai mei Hahake mo Hangahifo, pea mei he tapa kehekehe ʻo e nofo, ke fakaaʻu mo fakakakato ʻa e ʻofa mo e tuʻu fakataha ʻi he taimi ʻo e mamahi. ʻI he taimi ni ʻoku mau kei fakaongoongo pē ki he kamata ʻo e ouau lotu pea mo e fakafāmili ʻo e efiafi ni. Tapu ki he kelekele ʻeiki, ʻEiki Nōpele Vaea, ʻo Haʻa Havea Lahi, kelekele ʻoku fakatoka ai ʻa e koloa ʻo e siasi pea mo e lotu. Kelekele ʻapi ko Tali ki Haʻapai ʻoku toka ai ʻa e taʻahine ʻo Palōnesi Tuputupu Vaea. Tapu ki he takafalu ʻo Langina, ʻoku huhulu he vahaʻa ʻo e ongo fanakena ʻo e Tonga pea mo e Tokelau, ʻa ʻEne ʻAfio ko e Hautoka pea mo e Haumalu ʻo e fonua. Ka ko e ʻAmelali ʻo e Hifo Fua. Tapu ki he māhina kātoa ʻoku kei ʻaʻala ʻi Fangatapuna. Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ka ko e Kuini ʻofeina Tonga. Tapu ki he Palatalaine ʻUluaki ʻo Haʻa Maʻafu, ka ko e Palatiniume ʻo Haʻa Ngata Tupu. Tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, ka ko e Pilinisi Kalauni ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea tapu ki he Pule Fonua, Pilinisi ʻAta, kae ʻumaʻā e Tefua ʻa e Tokanga Fuifuilupe ʻo Haʻa Maʻafu. Tapu ki he ʻEiki Nōpele Nuku, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Pea tulou ki he hala fatu, kau malu atu he hala fakamaʻu. Fungani e taloni, holo pē muʻa e meʻa ʻa e fahu ko e ope ia ʻo e feohiʻanga ni. Kole ke u fanofano atu he vai ʻolopaʻanga ʻa Tefuli. Pehē ki he okooko ʻa e Finevulangi. Kau unga atu muʻa he tala kakato ʻo Haʻa Mauiloa mo Haʻa Tekelangi, kae noʻo atu ai ʻa e fatongia ʻo Tautaʻa ʻi Pakulaʻa ʻi he efiafi ni. Ongona mei he ika vuka talamatangi ʻo e Taʻehāmai ʻa e tali ui kuo fai mei ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Tau fā holo, tau taʻa, pea paku he laʻā, ke aoao, ke fakakakato ʻaki ʻa hoku fatongia. Kae fakafetaʻi, fungani e taloni, ko e mataki poto ʻa e Maekafā, nginingini ʻo Folanga, Lopa Ukamea mo e Fālute ʻo Tonga, ke lalanga e hā mo e ofo ʻa e lotu mo e ako he fonua, ke tau fā ai ʻa Tautaʻa ʻi Pakulaʻa ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou manatu ki he ʻaho, fungani e taloni, naʻe meʻa ange ai ʻa Kaukauloka ʻo fakalanga mai ʻa ʻeku fānau tama mei he luo puke ʻo e kalia. Pea ke fononga mai koe mo ia, kae fai ʻeku fakatuʻamelie, ʻe ʻi ai mai ha ʻaho ʻe ola e ʻakau ko eni. ʻOku kei tuʻu pē ongo lou ʻōlive, ko e puleʻanga pea mo e siasi, kae mālohi ai e fonua. Lolotonga ʻeku tau fā, puli e ʻotu kaveinga, ʻikai kei tonu e fakatauala ia. Fakafetaʻi, ʻoku ongo mai e taulama, Tautaʻa ʻi Pakulaʻa, haʻu pē, haʻu pē ke fai haʻata lotu. Lotu fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko ia pē naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toʻo atu. Ko e mataʻikoloa ia ʻoku unga ki ai e fatongia ʻo Tautaʻa ʻi Pakulaʻa ʻi he efiafi ni. Ko e mataki poto ʻa e ʻuluaki fā, pea lalanga ai e lotu pea mo e ako, noʻo ki ai ʻa e pōpā ʻo Tautaʻa ʻi Pakulaʻa he efiafi ni. Fakamolemole atu, fungani taloni, fotu ʻo e efiafi ni, ko e ongo kāinga ē ʻa e taʻahine ko Palōnesi Tuputupu, pea mei he ʻesi ʻo Tāufaʻāhau. Vai ko Velenga, pea mo e vai ko Felefonu. Tuʻi Lokamana, mau fakatahataha mai ke langolango e fatongia. He ʻoku kakau mai he vahafolau ʻa e ʻofa pea mo e manatu melie mai. ʻEiki Nōpele Maʻafu, kae ʻumaʻā ʻEiki Tēvita ʻUnga, pea mo e tulutulu mafua ʻo e ʻapi ko Ongokie. Pehē ange mai naʻe hala tuʻu, ka nau lava mai ʻo kau he teke langi mo fakakakato e fatongia ki he taʻahine ko Palōnesi Tuputupu. Ko e tufa kuo fai pea mei langi, ko e hala ia ʻoku fou ai ʻa haʻa tangata. Tau tali pē mo e loto fakafetaʻi e meʻa kotoa pē. Mau muimui kotoa mai pē taʻahine ko Kavamoli Maʻafu, kae ʻumaʻā Penaia Maʻafu, Haveatama, pea mo e ongo kāinga ʻi he mataʻikoloa ʻo e fakataulama ʻo e efiafi ni. Mou omi pē ke fai haʻatau fāmili. Ko ia, fungani taloni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Muʻa, faingamālie ko eni ki he kau taki lotu ʻa e ongo kāinga Tuputupu, Palōnesi Tuputupu, pea mei he toka mo e lolo pea mo e hūfangalupe, ke nau fakakakato atu haʻatau fāmili ki he efiafi ni. Leva e fakahoha, kae tau atu. Tau fakakakato atu haʻatau fāmili ki he efiafi. Kaungā fononga ko e kakai Kalisitiane ʻi he tui, ke hiki ai e fakafetaʻi pea mo e lotu ʻo e efiafi ko eni. Ko e lava e fatongia ko eni, ka ʻi he taimi ni ʻoku kei fakatatali pē ki he hoko atu e polokalama ʻo hangē ko ia kuo ʻosi hono fakapolokalamaʻi pea mei he ongo kāinga ni ke fakakakato ʻaki e houalotu ʻo e efiafi ni. Neongo ʻoku ʻi ai e kiʻi taimi nounou ʻoku fai ai e tatali, ka ʻoku nima ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi falelotu ni ʻi he feituʻulaʻā ko eni. Neongo ʻoku kotoa pē ʻoku nau ʻi falelotu ni ʻi he feituʻulaʻā ko eni. He ʻoku lau ʻe he tangata tokua ko ha ʻaho fakamasiva. Ka ʻi he kakai ʻoku tui, mo falala ki he ʻEiki. ʻOku fakakoloa heʻeku ui ʻa kinautolu ʻoku muʻomuʻa atu, kuo lava ʻenau fakaongosia, kuo lava ʻenau pue, ʻio, kuo lava ʻenau fua fatongia kotoa pē ʻi he moʻui ni, ka nau foki ki ʻapi. Ki he ʻapi naʻe palōmesi te ne foki ʻo teuteu maʻa e kau ikuna, maʻa kinautolu kuo fō honau kofu ʻi he taʻataʻa. ʻIo, feongoʻaki ʻa e tutulu ʻa natula, he ko e fofonga ʻo e langi ʻoku ne tala e mamahi, ka ko e vai heʻene tō ki he funga e fonua, ko e koto tāpuaki, ko e koto fakakoloa. ʻIo, ʻoku moʻui e meʻa moʻui kotokotoa pē, koeʻuhi pē ko e tāpuaki ʻo e vai. Ko e taimi ni, hangē ko ia naʻa ku fakahohaʻa ki ai ʻanenai, lolotonga pē ʻa e kei tatali ki he tāʻanga ua ʻa e lotu he efiafi ni. Tā naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi naʻe pau pē ke fai ʻa e tali. ʻOku ʻamanaki ke meʻa mai ʻa e taʻahine Princess Pule, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ke ne meʻa heni ʻo kau fakataha pea mo e taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu ʻi he tengihia, ʻi he fakafetaʻi, ʻi he tuku kolōlia koeʻuhi ko e faʻē fita. Naʻe fakakoloaʻaki e loto fale ʻo Kaukauloka. Pea hoko mai ai ʻa e taha ke kau fakataha ʻi he lotu pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku tau fakamāʻopoʻopo mo fakafoki e lāngilangi ki he ʻEiki ʻi he ngaahi aʻusia kehekehe ʻo e moʻui, ʻo hangē ko e efiafi ni. Pea te mou meʻa mai leva ke kamata ʻa e lotu ʻo e efiafi ni. Efiafi ko e 545, 545 e himi. Kalisitiane ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Kei sātai pē ʻa Sātai, teki liua ia. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻa ta paletuʻa ke ta falala ai, taʻetau ke ta hanu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Veesi fakaʻosi, neongo pē ʻe maumau ha taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Ko e lēsoni lau, ko e ʻuluaki lēsoni ngāueʻanga ʻi he efiafi ni. Hā ia ʻi hono 23 ʻo e ngaahi Saame. ʻI he kamata lau pē mo hono ʻuluaki ʻo tuku ki heʻene ʻosi. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē, he ʻoku ke ʻiate au. Ko hoʻo vaʻakau mo e tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo. ʻOku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Ko e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e efiafi ni naʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Siale Toetuʻu ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Vaini. Ka ko e fakavahaʻa lēsoni ʻe fakahoko atu ia ʻe he kau ifi Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Vaini. ʻAi pē, mālō. Ko e lava lelei ia ʻo e fakavaha lēsoni naʻe fakahoko ʻe he kau ivi ʻa e Siasi Tonga ʻo Vaini, tauʻatāina, ka ko e kosipeli ʻo e efiafi ni ʻe lau atu ia ʻe Pātele Paulo ʻAmato. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Sione. Vikiviki kiate koe Kalaisi. Sione vahe 14. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua. Tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai, ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga, ka ne ʻikai pehē kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻa e ʻEiki. Vikiviki kiate koe Kalaisi. Ko e lava ia e ongoongolelei pea mo Pātele Paulo ʻAmato, ka ko e hoko atu eni e polokalama ki he himi hono ua, 591, ʻe fakahoko atu ia ʻe he Tokoni Palesiteni ʻo e Siteiki Vaini, Siasi Māmonga, Palesiteni Katilimoni Havea. Himi 591 ʻo e himi. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIloʻi ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē, ʻoi, ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē, ʻEiki, kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki kaumeʻa fafale ʻia Sīsū pē, Sīsū pē. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona, ko e Hau taʻeliua ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOtua lahi ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻaʻoniu pea fakaleveleva ʻa hoʻo pule ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻAfio pē mei he toputapu ʻo loto tatauna, kae fakafetaʻi ko e ʻImanuela ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻiate kimautolu. Mau taimālie ʻi he fakakoloa ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻAho ko eni pea mau mātā tou feiva ʻa hoʻo ʻofa, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke hū mataniu. ʻOku mau lave ai he houa ko eni. Fakafetaʻi homau loto ʻi he fakalākoifio lelei ʻa e hau toka ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ʻa e Fuifuilupe, ʻe Tulutulu Mafua ʻo fuʻu toa ko Hangai Tokelau. Fakafetaʻi homau loto ʻi he tonu ʻa e taulama kuo fai ʻe he ʻAfiona ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ke monū, ke monūʻia e kakai ʻo e fonua, pea mo e tataki ʻo fakataumuʻa tonu ki he ʻAfiona ʻa e fonua ʻo Tupou. Mau fakafetaʻi, fakalaumālie lelei ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Pilolevu Tukuʻaho Tuita, kae ʻumaʻā hona fale. Mau fakamālō ʻeku fongofonga ola e meʻa hono kātoa. Neongo ʻa e faingataʻa ʻoku tō ki he fonua ʻi he houa ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko e fakalaumālie lelei ʻEiki Nōpele Nuku, Lord Fakafanua, kae ʻumaʻā houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e tauhi fonua, tangataʻi fonua pea mo e fefineʻi fonua ʻoku mau kau fakataha. Mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ki Hoʻo ʻAfio he ʻofa taʻefilifilimānako kuo mau lave ai he houa ko eni. Mau kau fakataha koeʻuhi Pekia Palōnesi Tuputupu, ʻoi siʻi faʻahinga kaukaua kuo nau tō tau ʻi he fononga. ʻOku mau ʻi heni pē ke fakafetaʻi atu ki Hoʻo ʻAfio. ʻI he houa ni ʻoku mau teia paʻa pē ʻi ho takafalu, ke sī takafalu pē ʻa e ʻAfiona kae ʻapaʻapangofua e hū. ʻi he mahino ʻoku fūmata ʻa e selafimi ʻo hēvani. Pea punou ʻa e meʻa moʻui ʻe fā, pea mo e kau mātuʻa, pea hiva fetaliaki ʻa e hosite ʻo langi, pea mo e kalanga ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa ʻAtonai Sihova. Fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻaoniu ʻa e ʻAfiona, he ʻoku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ki hoʻo ʻAfio ʻi he houa ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko e koloa folofola kuo fakamanatu mai kiate kimautolu he fatu Saame, ʻa e ʻAfiona ko e tauhi lahi, ko e tauhi sipi lelei. Pea ʻi he Saame ni ʻoku kātoi ai ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoku ne fakamanatu mai ʻa Sihova Rā, ko e tauhi sipi lelei, ʻoku ʻikai ko e unga ngāue, ka ʻoku fakamoleki ʻene moʻui koeʻuhi ko ʻene fanga sipi. Talamai heʻikai te u masiva, ko e ʻAfiona, ko Sihova Saila, ʻoku ke tokonaki, pea ʻoku ʻikai ha taimi ʻe tuʻu ai e tokonaki ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fiefia ai he houa ko eni. Neongo ʻa e faingataʻa, ka ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai, mei he toʻutangata ki he toʻutangata, ʻoku kei tokonaki pē ʻa ʻAtonai Sihova. Talamai, ko Sihova Salome ʻa e ʻAfiona, he ko koe pē ia ʻoku ke fakatokoto hifo ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ngoue ʻoku laumāuʻiuʻi, pea ke tataki ke nau inu mei he vai ʻoku tafetafemālie. Fakafetaʻi e ʻofa, pea fakafetaʻi homau loto, he ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai, moʻoni e fatu Saame ko e tauhi sipi lelei. Talamai ʻoku ke tataki e hala ʻo e māʻoniʻoni, Sihova Sitikenu, he ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona pea ʻoku lea ki ai ʻa e hosite ʻo langi ʻi hono tala ʻoku māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō, he ko Sihova Nisi ʻa e ʻAfiona ʻoku ke talaʻofa mai te ke ʻiate kimautolu ʻi he taimi kotoa pē, ʻo aʻu ai pē ki ha ʻaho te ke foki mai ki he māmani ko eni. Mau lotu ʻe Tamai, ʻa e feitaulalo hoʻo ʻAfio, ʻe hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ke tāpuekina ʻa e fale ko ia ʻo Palōnesi Tuputupu ʻi he houa ko eni. Mau lotu he ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻikai ko e mate ʻa e ngataʻanga ʻo e moʻui. Neongo ʻoku tā fakaʻingoʻingo langi, pea filifili sīpinga ʻi he houa ko eni, fakafetaʻi homau loto, ʻo mate ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. He naʻa ke hāʻele mai ʻo pekia, pea ke toetuʻu pē mei he fonualoto, pea ke talamai ʻe mate ko Faʻahuhuna, faʻitoka, ko fē ho mālohi? Fakafetaʻi ko ia ʻoku toka ai ʻa e ʻamanaki ʻo e houa ko eni, ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo, Princess Pule, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, ʻoku toka e ʻamanaki, he ko e ʻAfiona ko e ʻEiki ia ʻo e toetuʻu. Pea naʻa ke tala pē ʻi he kosipeli, ke ʻalu pē ke teuteu ha potu pea te ke toe foki mai. Ko e potu ko ia ʻoku ke ʻalu ʻo teuteuʻi, ko e lelei taha ia maʻa hoʻo kakai ʻi he houa ko eni. Ko ia ʻoku mau hanga atu ai kiate koe, ki he feitaulalo ʻa e ʻAfiona, kae hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻomai pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie, ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e pangai ʻo e mamahi ʻi he houa ko eni. Ko e tā ʻoku ongo ʻa ʻemau vakai ki he tā sīpinga naʻe fai ʻe he faʻē fita ko eni. Ko e fehuhu ia ʻa e Taʻahine Kuini, pea fakamālō mo fakafetaʻi, mālō ʻena moa, kuo fai ki he moʻui ʻa e Kuini Fehuhu ʻo Tonga. Fakafetaʻi ai homau loto ʻi he houa ko eni. Mau lotu pē Tamai koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngaahi fatongia, ʻi he ʻamanaki fakaʻeheka e folau, ʻe langamālie e meʻa hono kātoa pea matafi ʻe Tonga e finangalo ʻo hoʻo ʻAfio. Ka ke hāʻele mai ʻo tataki he fakatahaʻanga pea mo e ngaahi ouau kotoa pē, koeʻuhi ka lava ke lāngilangi ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue ʻoku mau fai. Fai tāpuekina e fakatahaʻanga ni, pea fakamolemole ʻa e tōnounou pea mo e fehālaaki. Ke ʻaloʻofa mai ʻo tali ʻa e lotu pea mo e hū. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lotu ʻo e efiafi ni pea mo e Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, Fanueli Mataele. Pea tau hoko atu ʻi he konga fakaʻosi, ko e himi tuku. Pea fakahoko atu ʻe he faifekau ʻo Valeni Manuofetoa, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, ʻo Tokomalu. Ko Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea. Ko hono 540 e himi, 540. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai, ko e tātane tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. tāpuaki. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻafio ia ʻi he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, mo e Fale ʻo Vaea, kae ʻumaʻā foki ʻa Maʻafu Tukuiʻaulahi, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he Vunivalu ʻoku ne ʻafio mei tuʻa tatau. Ko e Tuʻi ʻo Taimi pea mo ʻItāniti. Ko ia ʻetau lotu, ʻetau hū. Ko e ʻOtua moʻoni mo taha pē. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu eni ki he Sea Fale Alea mo houʻeiki. Tapu ki he Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Talangata te au, fai ki tuʻa, he kuo kāpui e tala fakatapu. Kae fai atu ha fakamālō, fakafofongaʻi atu ha kaukau loto. Tautaʻa ʻi Pakulaʻa. ʻAho ē ʻoku pōpōʻuli pē ʻi he funga mohu ʻe fā. Ko e faʻē fita kuo ne toka ʻi he ala folau. Ko e faʻē fita naʻa ne fatufatu e ngaahi feʻunu ʻi he fale naʻe lalava. Naʻa ne haʻu kafa ke taiki ʻi he ako mo e lotu. Pea kuo lava ʻene tau. Lava hono fatongia. Fakatulou ki ai ʻoku ne toka ʻi he ala folau ʻi he fale ʻapi ko Taliki Haʻapai. Kuo ne tatau mai. Fakamālō atu Tautaʻa ʻi Pakulaʻa. ʻO kāinga. Te manatu, fakalele mai, misi ko Maʻafu. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ai ko e houʻeiki ʻofa ʻi hono mehikitanga. Pea neongo ʻoku ne ʻi he vaha folau, ka ʻoku toka mai pē hono loto ki he ngaahi ʻaho ko ē. Fakamālō atu ki he ngaahi kāinga kotoa pē, fāmili, mou meʻa mai ki he funga mohu ʻe fā, ke ta kaungā tengihia ʻa e faʻē fita ʻo e tuputupu ʻo Pulotu Vaea. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga. Pea fakamālō leva e malanga kae tau atu. Māmani Taloni, ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō ko eni. ʻI hoʻo tali ko e loto hangamālie ke fakakakato e fatongia ʻo e ongo kāinga Palōnesi Tuputupu. Pea mei he toka mo e lolo, pea mo e ʻesi ʻo Taufaʻāhau. Fakamolemole atu, ko e fatongia, ʻoku fai ai e tōnounou, ʻoku fanga pē ʻi he fatongia, lotu lelei ʻo e fefine. Ka tau atu mau fatongia, ʻe mau lepa pē mei Saufaupula, fakaongo ʻa e fatongia ke toe fakakakato. ʻE leva fakaʻoa, kae tau. kakato ia ʻo e houalotu hūfekina pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo e Funga Mohu ʻe Fā, pea mei Houma. Hangē ko ia naʻa ku fakahohaʻa ki ai, ʻoku meʻa heni e Taʻahine Princess Pule, kae ʻumaʻā ʻa Nōpele Tuita. Pea pehē ki he Taʻahine ko Sālote Maumau-Taimi, pea mo e tokolahi ʻo kinautolu ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, kau nōpele, kāinga ʻofa pea mo e maheni, ʻoku nau ʻi heni fakataha mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga, Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Vainī, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻo e ngaahi siasi kotoa pē ʻi he kāinga ʻo Tuputupu ki Pulotu, Vaea, ʻi Toka mo e Lolo, kae ʻumaʻā ʻa ʻEse Taufa, pea mei Vainī, ʻoku nau ʻi heni ke fakafofongaʻi e kāinga ʻi he lotu mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻIo, ko e meʻa matamatalelei ʻa e fakataha e kāinga ʻo e ʻEiki. Fakataha ʻi he loto hangamālie, ʻi he loto fakafetaʻi. Ke momoi ʻi he houngaʻia ʻo e faʻē fita ʻoku ne kei toka he hala folau, ʻo tali ki he houa kuo kotofa ke fai ai ʻa e tatau tuku. Ka ʻi hono laumālie ʻoku hūfekina mo hapai hake ʻe he kāinga, fāmili, kae ʻumaʻā e kaungā fononga, ʻo hangē ko ia naʻa mou toki meʻa mai ki ai. ʻE fakamāʻopoʻopo e ngaahi fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ko e lotu hūfekina ʻo e ʻaho, naʻe fakahoko ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, Pastor Fanueli Mataele. Pea ko e himi tuku, ko e faifekau ia ʻo e kāinga mei he Toka mo e Lolo, Faifekau ʻOvaleni Manuofetoa. Pea naʻe toki fai ai e kelesi mo e tāpuaki fakaʻosi ʻe he Faifekau Pule, Faifekau Tēvita A.M. ʻOfahulu, faifekau ia ʻo Vainī. Kae kehe, ʻi he lolotonga ni, ʻoku meʻa e Taʻahine Kuini Fekita pea mo e fakafetaʻi fakamālō ki he Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā e aʻu tonu ki he kau faifekau, kae pehē kiate kinautolu ʻa e kau ʻaʻahi naʻa nau meʻa heni ke fakalāngilangiʻi ʻa e ouau lotu ʻo e efiafi ni. Kae tuku pē muʻa ke fai atu ha lave nounou, pea ko e ʻuluaki kole fakamolemole, telia naʻa ʻi ai ha laka ʻe ngali kuo u tā ʻi muʻa ke fakahohaʻa ki ai. Ka koeʻuhi ke meaʻi ʻe kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, tautefito ki he ope, ʻi hoʻomou meʻa ki he ʻatā mo e lea ʻa e fahu ʻo e fefine ko Tuputupu, ko Pulotu ki Vaea. Ko hono fahu foki ko e fefine ko Robina Nakao. Ko e tupuʻanga ʻo e fahu, fakamolemole pē kae fakatonutonu mai ha taha. Ka ko e laveʻi ʻa e finemotuʻa ni ko Maʻafu Tukuʻiʻaulahi, ʻa ia ko Siosaia Lausiʻi, ko e Maʻafu Tukuʻiʻaulahi ia hono fitu. Pea naʻa ne maʻu hoa ko ia pea mo ʻAnau ki he Sina, ʻo ʻi ai ʻa Tuputupu ʻi Pulotu, ko hono tuofefine, ko e fefine ko Meleane Nakao. Pea ko Meleane Nakao, ko e kui ia ʻa Robina. Pea ko ʻene tangataʻeiki ʻa Robina ʻa Tūtomu. Koeʻuhi ke meaʻi ʻe kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ngaluʻea kae ʻumaʻā e ʻatā mo e lea. Pea ʻoku ou fakamolemole atu naʻa ku te ngutu tamulea. Ka ko e fie fakaaʻu atu pē ke telia naʻa fehuʻi pē ʻe Kea ʻa e muli ʻoku ne meʻa ʻi he nofoʻanga ʻo e fahu. Ka ko e tala ē, pea fakamolemoleʻi au. ʻI he taimi ni kuo meʻa atu ʻa e Taʻahine Kuini, ko e lava ia ʻo e ouau lotu, pea meʻa atu e Taʻahine Pilinisesi Pule mo kinautolu kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele, ka ʻoku kei ʻi falelotu pē ʻa e kāingalotu, hangē ʻoku faingataʻa ke vete ʻa e feohi, ka ko e feohi he fale ʻo e ʻEiki. Fakafiefia, meʻa heni ʻa Nōpele Nuku, ko Nōpele Fakafanua, ʻa e Sea Fale Alea, ko Ratu Tēvita, ko Ratu Tui, kāinga pea mei he fale ʻo e Tuʻi Fisi, pea pehē ki he houʻeiki mo matāpule ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni ke kau fakataha pea mo e tapuange pea mo e Taʻahine Kuini ʻi he tengihia pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻIo, ʻoku tala ʻe he tōʻonga moʻui, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he fakahoko fatongia pea mo e meʻa kotokotoa pē ʻoku hoko ʻi he moʻui, ʻi he anga ʻetau fai fononga. ʻOku tala he ngaahi ʻaho ko eni ʻa e kakai ʻi hono ʻofeina, ʻi he kakai ʻoku nau ʻahia, ʻoku nau ōmi mo e loto, ko e loto ʻoku ʻofa mo e kaungā ongoʻi. Kae kehe, ko e fakahohaʻa eni pea mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, pea mei Houma. ʻOku toe pē ʻa e ngaahi faʻahi pōsi tokosiʻi, pea lava ke kakato ʻa e ngaahi ouau ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e fakatauange ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku taloni ʻi he loto kotokotoa pē, neongo ʻa e pikiuma ʻi he mamahi, pea tala ki tuʻa e faingataʻaʻia. Fakafetaʻi, ko e ongo ʻa e tangata ko e meʻa vaivai, ka ko e ʻEiki ʻene ʻomi ʻa e nonga, ʻa ʻene fai meesi mo e fakatuʻamelie ki he kakai tui. Ka ko e kakai ʻoku nau falala moʻoni ki he ʻEiki. ʻOku fakatauange ʻa e fakahohaʻa ʻo e efiafi ni naʻe aʻutaki lelei atu ki he ope ʻoku mou meʻa mai mei ai. Tau tukutaha kotoa pē ʻetau tokanga mo ʻetau fakakaukau, momoi hake siʻi laumālie ʻo tuputupu ki Pulotu, ke ne toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ko e ngaahi vaʻa fatongia te tau hanga atu ki he ʻapongipongi na pea ki ʻanoiha, ke ʻa e ʻEiki hono fakakakato kitautolu mo ʻetau taʻekakato. ʻOku ou tuʻa ʻofa atu, ka te u tuku ange kia Katalina ke ne fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fai fatongia ʻoku fakahoko atu pea mei he kāinga ʻo Kaukauloka pea mei Houma fakataha pea mo e kāinga ʻo Tuputupu pea mei he Toka mo e Lolo, kae ʻumaʻā ʻa e Vaikovelenga pea mei Vainī ʻi he efiafi ni. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō ʻaupito ko Lātū Hoponoa Pātolo ia, naʻe tokoni mai kiate kimautolu kau fai fatongia mei he Letiō FM 87.5, kautaha fakamafulalea Broadcom Broadcasting, ʻi he fakamatala ko ia ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko ʻene loto māʻulalo kae tokoni mai kiate kimautolu, tuʻunga mātuʻa mo e tuʻunga finemātuʻa ʻoku mau lele mai ke fai fatongia ʻi he ouau mahuʻinga ko eni. Pea ko Lātū Hoponoa Pātolo, ko e kāinga pē ia ʻo Palōnesi Tuputupu Vaea. Koeʻuhi ʻoku mahino ko e ngaahi ouau pehē ni foki ʻoku mahuʻinga ke tuku atu ha ngaahi fakamatala ʻe ha niʻihi ʻoku nau ʻilo tonu ki he anga ko ia tuʻu ʻa e fāmili pea mo e kāinga. Kae kehe, ʻoku ʻoatu ai pē ʻemau fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē naʻa tau kau fakataha ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni, pehē kiate kimoutolu mei he Tukuimotu, kae ʻumaʻā kimoutolu mei he ngaahi fonua ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu, pea ʻoku mau kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea naʻe ʻikai ke hoa mo taau pe ko ha fai fatongia, mau hūfanga atu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e fua fatongia ko ia ʻoku fakahoko. Fakafofongaʻi pē ʻa kimautolu kau fai fatongia, Marian Kupu, kae ʻumaʻā foki ʻa Pita Takafua, kae ʻumaʻā foki ʻAlipate Kisina mei he tafaʻaki ko ia ʻo e live stream ko ia ʻi he Facebook, pehē kia Mikaela Vaka, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻIlaisane Puā, pea mo Lisiate Tanatohi mei he tafaʻaki ko ia ʻo e letiō, kae pehē foki kiate au, kae ʻumaʻā Lātū Hoponoa Pātolo mei he ʻoatu ʻetau ngaahi fakamatala. Mālō hoʻomou meʻa mai, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ka mou meʻa atu ʻo ʻofa atu.